na aliko nyoraka baga igangoja kuboli na lenge mwanjo mutena batoko kwa jide kaibiri chioka kugenda se point ya yoboli ya street agwe karati go mugano KCB no mu manager nyorure aye gote gete kuboli sote gete kokonye kero kugenda point rioka 0706181822 na 0796988630 na jina batoko tumeka simambia bono okugenda se point yoka kindly nde tokole chinkwane chinkayo mugusi hello. Hello. Yes. Umuwe kujituko igoro. Karibu sana. Abakwani wa studio ndiye namba gani? Biamono sana. Biamono baba. Ensoma yana na kuboliga. Ntole kyombe. Yes. Sura bagaka kama 5 na bangi na 10. Geranya alikanira intuto isoko nyore gente kinto mbaje batosomi. Okay. Muweko. Muweko atangamba bolire kyombiga bangina barange 10 ga bagakambara abuna batano iga ngaki monyale ko basomi mochi ko mwaji ko bakonya hello. Kisi asema lo. Enere nkayo mugusi. Kubenga matkise mchengogu. Yes. Nere pritmena agri yabaga. Kako mono minto dudu mpongezi ndaru cyakumuwa bitoyo. Yes. Watu mwabo obwatu kabako twanyomba akipongeza no jasale. Okay. Asante sana wewe alikuwa nakupongeza tu. Kwa elezo. Hello. Yes. Na njo kubuli injenez banyongeta kurwaiki sana jasa tumagirango nyatika. Karibu sana Esbon. Ukubuli kwa negoro ya insurance yo kurwali okwenda kwanyi natira idenga nande uwaka no mutinyo mulimo muse na venga mune kino kwenda kwana korukido kino. Okay, asante sana ndugu yangu. Shukrani sana, tujie ujibu hayo kwanza. Chakira ni insurance yegwate. Chakiro Esbon ongeta ate kurusa mugirango. Yes. Insurance ige number 1 yegotekemea ekero washira linto bwate bi wangu. Sa shwari tokoro kebezelioro chora yagotumia nyagitari. Yegotegemea naye chinguru chaona kichingana ne familia yaona kingana na kioro chora yatumia so mwaka. Ona bekorenji ko 50,000 paka na milioni 50. 50 million. Yes. Okay. Nayo kwamwa. Tuwaga sana. Kero tualigereirie 50,000 chiga tuwake sabu ngora nyago gwaka na so mwaka. So ile ngogo gochikonyora ile naye gotegemea ne chinguru chiao ne familia yaona kingana. Nyakoro musaore no mongino no mwana oyomo. Besa nenko kobeka. Okay. Onye ko bwate mamu mino na bana ba mire to kobeka obonse besa ko yenyinge. Onayo kwamwa. Okay. Aso gwakana ogwakanira kero mwaka. Kuna wana 50,000 na bakonya korwo sinichiri bubere na 2,700 omwaka. Nayo kwamwa bano gochirurimo omwaka gositokobekero rukiro muti. Igotamu sichire gotegemea bunaye. Ere flexible sana. Onye gotaito rukiro muti enyiga shilingi 200 kiro muti na bokorwa gose wakana limo omwaka. Buno bwenyare ta. Ogwate bango mwako muimairenga. Bono maite schedule nero. I think una 50,000 onye 2,700. 700 tindi specific ile ngachira kinye schedule nero. Okay. Onye kolengo na bakuru 2,000 echolimo. Gose oru kidogo kiro muti. Okay. Abande ngotagale baro enkere wiki. Toko igorere account yaria. Ogonya korutokere wiki go ikikya swaga. Naye kubwate nga biashara kiyokora na ndenga kibuya minute anga. All right. Igo Esbon to kumia wo chari twakwana naye gero taina kichinguru chao chi. Igasobwenge igeta kiracha sibingi na yara nyora maereso buya. Ngira be more detail de batakire ko kunayo. Engo oye priri twanchire biamono sana. Obwato mwabo obwato koboko. Nandi kina kiekene tutumie buya katurabona. Kweli kabisa. Tubakonye. Mongina Monica makole ko mweko. Kormoweko gabo olinga bangina. Bonege kina nginyoiri buyo mongina no mongaini. Ebiombe biga bya bangina ntorwete allowance. Na beko genda up to 70% abangina. Yende tu arabagaka. Kyagira bangina bande mba minutinga bagaka barororo odanko bere. Ntorigo kan. Ntorigo tabande baselva bagaka bali korwo. Onye mubate kiombe na nda bagaka mbale ime inuturangeli. Tuboya tubategerere lakini intoganisana ngobuongozi bw'ebiombe byo mono. At least 70% of the leadership yababanga. Yes. Okay. So tutakuja ego turangeli mogweka gutogoika. Abagaka tiga babe member.
abaka na bako bachime yona tugate byabo na biro byabagaka byabagaka biko bachinguru mono litukuri bakandiraika bone byabagaka mbiro litukuri bakandiraika elirangene lyabangina Jumamosi ase bono nabangina togoseka Jumamosi yes ndoje gajinda jinsa cyarere na kwatemire kweranira yo egento kerokyo tukubanyori nkeringa komuranche omotegero linye kwigure gente kegenda saving ya KCB rosagero lembara bale na sole ayegente kana bokwere so asoboime eye ne sirimbi yabugigwa ngaso tegero gotoka na saving ya KCB elino nyara ko bokwere so meti matingi kwacha kokorera seda ekayemo kendo je biro bito gango era bigochi yentana ko nkeringa abantu bonse bono abangina nabagaka yes economy ya Kenya ya ikirase egochigotegeme ebintu togokora amagoka ituko okorikwa yes kiano rigari na ninjira abana bare kurwanira igore gasi kogenda siku abana basomire lakini gasi njikorete nchi kire kitogwanza korenga kitoko kora kigasi chaitu ebe ni biashara ebe mugondo ebe ngai ebe ngibone gachi achenchi na tarika isibioka twachenchi rie birengereri sana twansire go support abantu bakora ibintu byamo kegento bwate imani nga kero muntu akorire gasi yaye garia go support yara abange gonchu twara chi idea yes chirete bintu bwaterane tuba support agere moros chibesa muri kabantu bande economy ye change na vile kweli kabisa na bangina ntoko baganiria maya mnamogo celebrate Women's Day ntoko celebrate bangina bonsi kiolera abangina bakorire bintu naye kabo mongina bakore gento toko celebrate el Saturday toko celebrate International Women's Day ngotambwa tore na kebegeke kekiri gwako no kurezi abane kine gente ngai muraje makoro muyigo monna mwego manene ngochole to gutangaza bono busonga igantu bwate chibranch yose chirega igato yakorera busongo ga yes karo gwachire bengi aliga no to kwa ganto iga kwa bwata gwachire nyumba doko batiga maga kine kuba serepu tori na banta baya se yetime tungi ya gocha koba nto tagwata ba ngantoro omuntu bunanje na kine to muchi aba subati ba into bara abange bamura inche beka na lenga na kamera kamintaga banya tari abange subati abo ba Beatrice Karen Gladys banya tari ba barengo bakwandira ni umusubati kwanza ubu Beatrice nyabonye deputy principal keberesi yes naho kurukare ni umwarimu ari yo kindo yes naho Gladys Kambi no ari mubungali nakamara ka esina nkarwarete kujya gasabirande naho ku Imelda ne no mwarimu kirongorori nako kubiya kino ari ga ari bombaba yes abantu abaya onyo tari baravuo n'abana babo kangontu ntori kweli kabisa onye ninje narengo moneka musacha ro monye bintu ngo kibire byanda akini umusu atari kweba so nama ena kabisa abantu nabaga ko banyolira abana baise banyotenga wa baise ka baise somi abana bali matunda na karo somi mwana umweseke asante sana biamono sana singinchi ebiro byao erende no mongi na move antinko sali ku nyumba mbinya binya naro dada no alikereria ne mwana byayo nego kangnyole mbinya ga kitangita asante sana ozesha desi bikwa go sali no erongo lino nyore da aga yiko yero biamono sana gokwena ronga alikuwa ni abantu aliva mahate anya gogweta Kenya kwani ando Kenya nimba kwani sana biamono sana ande gogo cha rongo tari chisunchio asante sana asante all right KCFM hey KCFM yonko yomobusi radio nambe yemo eboto bo manyi enka yomobusi eboto bo semya nkaninka 94.1 yo 94.1 enka yomobusi KCFM emerongo kianda nenye enuguteyemo enka yomogusi rwa chintandanye chense bosi awafakte goto unite boniga muno mugusi umweshimwa Fred Matiang'i ona abantu barabiri chimbago mechi abetigarite bosa none kera kiteke sikia limiteke gatigara njera nabagetigerete igo abantu bajire kuganyanga inga kikirende pare goja kulima kakitiga bakungu n'abasaje tobeka maruze tusabera abana baito abamura n'abaiseke tago so ese miocho kana yogotindia yokonywa eyeta abakonya Kenya. Siasa ya ubaguzi, ya chuki, ya ukabila haina mahali tena
katika taifa letu la Kenya. Masuala ya siasa ilipita, sasa ni wakati wa maendeleo. Na maneno ya hii uoga inauzwa, haturudi nyuma. If you are divided, that is the end of us. Mheshimiwa Raila Odinga, show us the signal. Kama unashikana na Kasongo, tuambie mapema. Kama unaungana na sisi, wakati ni sasa. Nsinkima aya namangana maya akisi FM tangu chinde chonsi chitayo tegogoto weiwere. Abakristo niko baburiwe gusabira ebunge ye county ya Nyamira ayankubatikana n'umufadhi Trinity Parish ya Rangenyo. Monchomo tegereri nigo bono egonde yabasaye kurwaseke magia ODM besokirie na kububulia Raila Odinga wichikogerera abasaye bali baitetu chingaki okurobekana kwarenga kolekana emergency ya Kenya. Na bwigo mugumanire bwe county ya Nairobi omusubati Esther Passaris nikabulire murayo mukuru Uhuru Kenyatta wichikobwatana amo no murayo bono moske Dr. William Ruto. Sayo mona yanda mange mambia bono moncho mo tegereri niko bono ngo kwaligania linde onyale kunyigwa senchira yobo ikrano kolengana bona tekira semesa ya ito ya mangana maya chinsa nisato chiabono mambia umwancho mo tegereri bono toerera uyaigwe buna gwateka kurwa semesa ya mangana maya ime ya Kisi FM. Ronald Mayaka kubwatekana no kubagekana kwa berego kwene kiwase bunge ye county ya kusaba kwa bero moncho motegereri mugano gucakira no mungao kubwatekana no kubagekana kwa berego kwene kiwase bunge ye county ya Nyamira oko obairira aba MC abange gusiria magendera manga se county yo bona begeni be dini yege Catholic kurwa se county yo niko baburiwe guchia gukora masabo guchia se bunge yo elindo mulembe nobo mo binyale kwene kiwase bunge yo umufadha oyo Trinity Parish ya Rangenyo Father Bernard Nyangeri nigaburire abakrista bwo guchia gutumika amatuke 40 bosio agiye abakatolika bakwire linde gokoro gusaba gukwariganye Pasaka guchia kwira chinga kichiabo asogusabere bunge ye county ya Nyamira elinda magendera nyale kwene kigwabo igogochia ase chinsemo a oimeye county yo boigo Father Nyangeri nigo akuruko kubolie guchasaba jumbe nabarayi banda se serikali guchikulyo lichibu lyabene linde gokoro kurobekana gosoko okwemurungani kwa berego kwene kwakurwa saba na inchi igoro yo murobili yo muyebo kuru wenya osha uyego tepekana ogendera kwene kibututukano obonene gochia se aba Kenya abange lakini ukubu wa Kristo bonsi babuye gusabira county assembly ya Nyamira nyasaye aba gambi baitu balitwa cholete bazotenenere barututa mangana atolengete naende babekeliberera liwenerete erinde elio tobuya konyora obwaga kina magendero alitokuligia nali abantu batagiti murocha mangana asha gusamangana yo nyagetali kubwenewa ebuocho kanoro romu bepi ya National Assembly ebuye nero kuira chinga kichiaye babuye goncholeria batokonye egera abananchi bamenye buya. Kisi FM enka yomugusi utikana na yomwancho mo tegereri nigo togoso asamangana siasa bwase bono ochinga kiomuraiwe kiamagia ODM Moskrela Moro Odinga agotebekana akwirobeli elinde guchia kubwatana no muraiwe nse ya Kenya moske Dr. William Ruto elinde goswase serikali ensemo yabasaye kurwase kiamagia ODM nigo bamubolire moske Raila gochigutumeka libageli elinde kubaigirira abasaye bali baitetwe chinga kicho kurobekana elinde bakanwene serikali bagukwana nabaliki bamangana maya abasaye abo nigo babolire moske Raila gochikoigirira chifamilia chiabasaye abo baitetwe elinde konyora obwene bwabo abwasabange babe gotebekana bagetwa masasi nabo bisabo bulendi kurwa serikali aya nikago cachinga kyabarayi ubabere bagukwaneka gochia kubekese iyo kuigwana elinde gochaka kulemeremo asobwamo ase serikali. Kuna vijana wetu ambao ni wajenzi mwaka jana walikuwepo katika barabara na wakakuwa kwamba maandamano katika mambo kadhaa. Baba Raila Amolo Odinga, wewe unaamini katika utu au unaamini katika kitu? Tunakuomba kwamba unapokutana na Mheshimiwa William Ruto hakikisha kwamba hizi familia ambazo bado zinalia, kama haya maongezi yatakuwa maongezi ambayo yatapeleka nchi mahali ambapo inastahili. Baba Raila Amolo Odinga, eleza Mheshimiwa William Ruto kwamba hizi familia ziweze kupata fidia kutoka kwa serikali.
Hizi familia zikipata fidia, ingawaje hazitakuwa zimepoesha roho zao, lakini watakuwa wamejua kwamba nchi ya Kenya ni nchi ambayo inaheshimu uhai wa binadamu. Nikononyerabo abasaya abo bamuburire musikiraira atabaisa gwancha gutume kwa siasa elinde kwegendereria samangana siasa chiabo chiobonche chiabana siasa bande abuase ba amotebiri go chiago otegerere birengeli bya Kenya anene ababwatani bekiama gia ODM. Baba Raila Amolo Odinga, sisi tuwakuunga mkono kama vuguvugu kwa ile yote ambayo unaendelea na kuchukua maoni kwamba ni wapi na ni nini wananchi wanataka. Baba, wananchi wa Kenya wanaokupenda na waliokupigia kura wanakueleza kile kitu ambacho wanataka. Lakini sisi tunakuambia baba kwamba usije ukawa kwamba kuna mtu atakuja kukudanganya leo kwamba baba wewe ni mzuri sana. Baba, hao watu wenyewe walimchagua Mheshimiwa William Ruto. Ikasemekana kwamba wewe si mtu wa Mungu. Yule Mungu, mtu wa Mungu aliochagua, wewe umeamua kwamba umunge mkono. Tafadhali baba, wacha waketi na mtu wao wa Mungu, na wewe unga mkono kabisa waweze kukaa na rais wao ambao walichagua, na sisi pia akuwe ni rais wetu. Ni gogenderete gotegerera amang'ana magia korwa Kisii FM ne bengi ya KCB igora account ya KCB Gold Savings Account omanje kubeka deposit ye chilingi chiri bwisano korwa bwo nyarago save chilingi chiri bubere ne chimisano goche igoro kero motienyi elio onyare gosoa ase draw yo kwebwera ebyewa ao korwa ase bengi ya KCB for people for better. Mwichamo otegereri chinga kichinkwana chiganderete gati ya Raila Odinga no murai wense ya Kenya Mosque Dr. William Ruto umurai mukuru wense ya Kenya Mosque Uhuru Kenyatta nigo abori gwegochia kumubwate sio Mosque Ruto ase okugamba kwa yeme ya Kenya elindense ya Kenya genderere gusuka bosio mugumanire puwe county ya Nairobi musubati Esther Passaris nigatebiruna nerebu ya umurai osokire kurwa bisi kumubwatisia oyoro bisi bono elinde gokorera abakenya magenderera senchere gwenerete Passaris nigo boigarorekanire kumwegerera musikirira Odinga sogo chamo elinde guchikumubwatisia Mosque Dr. William Ruto ase serikali elinde gusukia bosio ense ya Kenya. Tukawa na Moi ameshaaga, tukawa na Kibaki ameshaaga, tukawa na Uhuru Kenyatta ambao bado yuko hai. Na wajua ni kitu muhimu sana rais ambao ako kwa nchi na bado ako na uhai ashikilie ule rais ambao yuko kwa kiti sahi, kwa sababu akikosa kufanya hivyo, right, serikali yetu haitaenda vizuri. Na kwa sababu unajua anakaa na baba, na baba ni mtu ambao akiangalia vitu anaangalia Kenya vile inaweza kwenda. Kitu nataka kuomba Rais Uhuru Kenyatta, tafadhali, baba anajua kuweka differences aside na kuangalia Kenya na kuangalia vile Kenya inaweza kwenda mbele. You're the only living president, past president of the Republic of Kenya. You have huge investments in this country. You can sit down with William Samoei Ruto, with Raila Amolo Odinga, and people of like mind to drive this country in the right direction. Nonyina bensemo yabagaka kurwa segesa kukia banandi nigo oba amokurire murai wense ya Kenya amana baraibanda se serikali etibaba isa kumwege na mono omusikirira Odinga sekeli batebiruna nigabu atumugano bwogonchokira abarai baliya akoliro kubwatana na barabu asesia sachense ya Kenya asamatuko aitire. Our current president is confused. He doesn't know where to go, what to do. They are all expecting Raila to give a decision. Let me tell you, do not rely on Raila. He can change 11th hour na hamuna mahali pa kwenda. Hiyo mnajidanganya hapa bure. The Raila you think you know, ni Raila I know more than anyone. So na ule ndaba kutore tangurani ngamwa matore tera mruta Raila acha Mungu matoreti. Alisungusha Moi 6 months to election. Akasema Kasarani imekuwa kisira. Nyachae akaandika naye MOU, Ford People Rainbow Coalition. Pale Serena saa 4 saa 9 tukienda pale Uhuru Park, ameenda na balozi ya Germany. Saa 9 anasema Kibaki to. You are dealing with a man whom you don't understand. So when you send this community kwa Raila, mimi nakuambia pinyo wacho. Akienda huko anasema pinyo
Inajua maana na pia nyowacho. So long as you don't see Simbarati with you. So long as you don't see Sifuna with you. So long as you see Orengo is not with you. Raila speaks through others. But he behaves innocent. Don't be surprised. Kisii FM. Enka Yomugusi. Wego mwanchomo tegelia bamenyi bensemo ya Nyagiki kutoka se ensemo ye bunge ya Bobasi kaunti ya Kisii niko babolire serikali ya monabarai babo asensemeyo kobakonya soko beka chibuobi chiepara go sech slow pump ase pale kurwa itumbe go chia se junction ya Nyagiki ejibako teba jaberege kwene kimibaskone menge je para matukawa ngoiga ye maiga yo musawo yo mogo tebekana go siri bogi mabua yeso mbaskano mobebwe para se pare yu ya Kisii go chakiligori sensemo ya Nyagiki asalenge ko gendi pigi kolende agatumana negari ya masegemo na go siri bogi mabua ye bagukwana nabaliki bamagana magia abamenye bensemeyo nigo oba ago ichanere mpasukano yaberege kwene kigwa separiyo na gusaba bokonyi bukubekiro chislo pampu elinde gokonya gukanya chimbero chechigali ase ensemeyo negari yale ko gembo oyo kwa igari ko itumbe egari ko itumbe gari tagiye kirane oyo bana mako ibata ko takachitore ya mate ya muya katika kigabu wakanze na kuteka mani kakaki tokonya ngo kiga ya beire ntindi tokekera chipambu ya bamura baito ainu moira ngora seme yiga ande tulia asa mangana ya beire ya ngora ne tirali ainu so akomanya ne pare ne bwatekere mboko moira ngora oyo ne tunale ko teba kelinga como chumbe bwe eria yiga ya ubasi ora anje to ikama ora ne tekena ora gerege mosena to ito ora Nairobi ora anje mongina okenyuri watige ndeke Nyagiki sana okenyuri watige ndeke Nyagiki pale ya seino ima tena ino mwangole otokonya ngo etolo gusabia serikali eli lese pale ya bera kokora ajali hapo matuka mange ndoka nelie ebe kechi bam wanzira ali tumbe stage mpaka aga Nyagiki junction na accident ya Banyagiki aso mwana ito masinini otari kwanja kuruitumbe kuikama to bekere chipambu abasoroire umweshimiwa ito tokonye pale ye bekuchipambu Nigo genderete gotegerera amang'ana magia kurwa Kisii FM nebengi ya KCB igora account ya KCB Gold Savings Account omanye kubeka deposit ye chilingi chiri bwisano kurwa bwo nyarago save chilingi chiri bubere ne chimisano go cheigoro kiro motienyi elio onyare gosoa ase draw yo kwebwera ebyewa ao kurwa ase bengi ya KCB for people for better. Kidaka chabo tukiro mwanchama otekeli niko benisano igoro ye chinsa isato chabano mambia na inchabo nonteketenya butolere mambia bona senchera yobo ikrano bia mona senge nchuka chara kwa tegera ime ya Kisii FM 94.1 nkayomo gusiga ndra kwa tegera na inde tomera nechiko ba chinsinya chabano mambia linde nkomanya ya mona yanda mange asenchera yobwenge elietaliane ni gonkoro kwa Ronald Mayaka Omoelio bwamang'ana maya bunaletwa sole na Kisii FM enka yomugusi Kisii FM radio itongo nyagitige twanyolire Kisii FM keretogenderete gukina na kwene kiango